Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kusalā dhammā, akusalā dhammā, abyākatā dhammā, sukhāya vedanāya sampayuttā dhammā, dukkhāya vedanāya sampayuttā dhammā, adukkhamasukhāya vedanāya sampayuttā dhammā, vipākā dhammā, vipākadhammadhammā, nevavipākanavipākadhammadhammā, upādinnupādiniyā dhammā, anupādinnupādiniyā dhammā, anupādinnanupadiniyā dhammā, saṅkiliṭṭhasaṅkilesikā dhammā, asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikā dhammā, asaṅkiliṭṭhāsaṅkilesikā dhammā, savitakkasavicārā dhammā, avitakkavicāramattā dhammā, avitakkavicārā dhammā, pītisahagatā dhammā, sukhasahagatā dhammā, upekkhāsahagatā dhammā, dassanena pahātabbā dhammā, bhāvanāya pahātabbā dhammā, neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā dhammā, dassanena pahātabbahetukā dhammā, bhāvanāya pahātabbahetukā dhammā, neva dassanena na bhāvanāya pahātabbahetukā dhammā, ācayagāmino dhammā, apacayagāmino dhammā, nevācayagāmino napacayagāmino dhammā, sekkhā dhammā, asekkhā dhammā, nevasekkhā nivāsekkhā dhammā, parattā dhammā, mahaggatā dhammā, appamāṇā dhammā, parattārammaṇā dhammā, mahaggatārammaṇā dhammā, appamāṇārammaṇā dhammā, hīnā dhammā, majjhimā dhammā, paṇītā dhammā, sammattaniyatā dhammā, sammattaniyatā dhammā, aniyatā dhammā, maggārammaṇā dhammā, maggahetukā dhammā, maggādhipatino dhammā, uppannā dhammā, anuppannā dhammā, uppādino dhammā, atītā dhammā, anāgatā dhammā, paccuppannā dhammā, atītārammaṇā dhammā, anāgatārammaṇā dhammā, paccuppannārammaṇā dhammā, ajjhattā dhammā, bahiddhā dhammā, ajjhattabahiddhā dhammā, ajjhattārammaṇā dhammā, bahiddhārammaṇā dhammā, sanidassanasappaṭighā dhammā, anidassanasappaṭighā dhammā, anidassanāppaṭighā dhammā, byavesatetakamaddhikā dhammasaṅgaṇappakaraṇaṃ niyāmasammataṃ. Kaṭṭhānantaraṃ vibhaṅgapakaraṇaṃ nimittaṃ pañcakkhandhā rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho. Tattha katamo rūpakkhandho? Yaṃ kiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre santike vā tadekajjhaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhapitvā ayaṃ vuccati rūpakkhandho. Tattha katamo vedanākkhandho? Yā kāci vedanā atītānāgatapaccuppanā ajjhattā vā bahiddhā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā yā dūre santike vā tadekajjhaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhapitvā ayaṃ vuccati vedanākkhandho. Tattha katamo saññākkhandho? Yā kāci saññā atītānāgatapaccuppanā ajjhattā vā bahiddhā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā yā dūre santike vā tadekajjhaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhapitvā ayaṃ vuccati saññākkhandho. Tattha katamo saṅkhārakkhandho? Ye keci saṅkhārā atītānāgatapaccuppanā ajjhattā vā bahiddhā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā ye dūre santike vā tadekajjhaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhapitvā ayaṃ vuccati saṅkhārakkhandho. Tattha katamo viññāṇakkhandho? Yaṃ kiñci viññāṇaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre santike vā tadekajjhaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhapitvā ayaṃ vuccati viññāṇakkhandho. Ayaṃ khandhavibhaṅgoti. Aṭṭhārasavidhena vibhattaṃ vibhaṅgapakaraṇaṃ niyamasamathaṃ. Tadyānantaraṃ dhātukaṭṭhapakaraṇaṃ nimittaṃ saṅgaho asaṅgaho saṅgahitena asaṅgahitaṃ asaṅgahitena saṅgahitaṃ saṅgahitena saṅgahitaṃ asaṅgahitena asaṅgahitaṃ sampayogo vippayogo sampayuttena vippayuttaṃ vippayuttena sampayuttaṃ sampayuttena sampayuttaṃ vippayuttena vippayuttaṃ saṅgahitena sampayuttaṃ vippayuttaṃ sampayuttena saṅgahitaṃ asaṅgahitaṃ asaṅgahitena sampayuttaṃ vippayuttaṃ vippayuttena saṅgahitaṃ asaṅgahitanti pañcakkhandhā dvādasa āyatanāni aṭṭhārasa dhātuyo cattāri saccāni dvīvasattindriyāni paṭiccasamuppādo cattāro satipaṭṭhānā cattāro sammappaṭidhānā cattāro bodhipakkhiya cattāri ñāṇāni catasso appamaññā yo pañcendriyāni pañca balāni satta bojjhaṅgā ariyo aṭṭhaṅgiko maggo phasso vedanā saññā cetanā cittaṃ adhimokkho manasikāro tayhi saṅgaho tayhi asaṅgaho catūhi sampayogo catūhi vippayogo sabhāgo visabhāgo sabbepi dhammasaṅgaha na dhātukaṭṭhāya mattikā nayamattikaṃti pañcavidhena vibhattaṃ dhātukaṭṭhapakaraṇaṃ niyamasamathaṃ. Tadyānantaraṃ puggalāpaññattapakaraṇaṃ niyamesakkhā Khandhapaññatti, āyatanapaññatti, dhettupaññatti, saccapaññatti, indriyapaññatti, puggalapaññatti. Iti katvāna khandhānaṃ khandhapaññatti. Yāvatā pañcakkhandhā, rūpakkhandho, vedanākkhandho, saññākkhandho, saṅkhārakkhandho, viññāṇakkhandho. Ettāvatā khandhānaṃ khandhapaññatti. Katvāna āyatanānaṃ āyatanapaññatti. Yāvatā dvādasāyatanāni, cakkhvāyatanaṃ, rūpāyatanaṃ, saddāyatanaṃ, saddāyatanaṃ, ghānāyatanaṃ, gandhāyatanaṃ, jivhāyatanaṃ, rasāyatanaṃ, kāyāyatanaṃ, phoṭṭhabbāyatanaṃ, manāyatanaṃ, dhammāyatanaṃ. Ettāvatā āyatanānaṃ āyatanapaññatti. Katvāna dhetūnaṃ dhetūpaññatti. Yāvatā aṭṭhārasa dhetayo, cakkhudhetu, rūpadhetu, cakkhuviññāṇadhetu, sotadhetu, saddadhetu, sotaviññāṇadhetu, ghānadhetu, gandhadhetu, ghānaviññāṇadhetu, jivhādhetu, rasadhetu, jivhāviññāṇadhetu, kāyadhetu, phoṭṭhabbadhetu, kāyaviññāṇadhetu, manodhetu, dhammadhetu, manoviññāṇadhetu. Ettāvatā dhetūnaṃ dhetūpaññatti. Katvāna saccānaṃ saccapaññatti. Yāvatā cattāri saccāni, dukkhasaccaṃ, samudayasaccaṃ, nirodhasaccaṃ, maggasaccaṃ. Ettāvatā saccānaṃ saccapaññatti. Katvāna indriyānaṃ indriyapaññatti. Yāvatā dvāviṃsatindriyāni, cakkhundriyaṃ, sotindriyaṃ, ghānindriyaṃ, jivhindriyaṃ, kāyindriyaṃ, manindriyaṃ, atthindriyaṃ, purisindriyaṃ, jīvitindriyaṃ, sukhindriyaṃ, dukkhindriyaṃ, somanassindriyaṃ, domanassindiyaṃ, upekkhindriyaṃ, cittindriyaṃ, viriyindriyaṃ, satindriyaṃ, samādhindriyaṃ, paññindriyaṃ, anaññatāññasāmītindriyaṃ, aññindriyaṃ, aññātāvindriyaṃ. Ettāvatā indriyānaṃ indriyapaññatti. Katvāna puggalānaṃ puggalapaññatti. Samayavimutto, asamayavimutto, kuppadhammo, akuppadhammo, parihānadhammo, aparihānadhammo, cetanābhabbo, anurakkhaṇābhabbo, puthujjano, gotrabhū, bhayūparato, abhayūparato, bhabbāgamano, abhabbāgamano, niyato, aniyato, paṭipannako, phale ṭhito, samassaisaiṭthitakappī, ariyo, anariyo, sekkho, asekkho, nevasekkho, nivāsekkho, tevijjho, jalabhiññū, sammāsambuddho, paccekabuddho, ubhāto bhāgavimutto, paññāvimutto, kāyasakkhi, tathāpatto, saddhāvimutto, dhammānusārī, saddhānusārī, sattakahetumparimaokolaṃ, kolo, ekabījī, sakadāgāmī, anāgāmī, antarāparinibbāyī, uppahajjaparinibbāyī, asaṅkhāraparinibbāyī, sasaṅkhāraparinibbāyī, uddhaṃ soto, akaniṭṭhagāmī, sotāpanno, sotāpattiphalasacchikiriyāya paṭipanno, sakadāgāmī, sakadāgāmiphalasacchikiriyāya paṭipanno, anāgāmī, anāgāmiphalasacchikiriyāya paṭipanno, arahā, arahattaphalasacchikiriyāya paṭipannoti. Ayaṃ khandhapaññattāti chavidhena vibhattaṃ puggalapaññattappakaraṇaṃ niyamyasamatthaṃ. Tatiyanantaraṃ kathāvatthupakaraṇaṃ niyametaṃ. Puggalo upalabbhati sacchikatthaparamatthenāti? Āmantā. Yo sacchikattho paramattho, tato so puggalo upalabbhati sacchikatthaparamatthenāti? Na heva maṃ vatappe ājāni hinekkahaṃhañca puggalo upalabbhati sacchikātabparamaṭṭhena tena vata re vatappe. Yo sacchikāta paramaṭṭho tato so puggalo upalabbhati sacchikātabparamaṭṭhenāti. Yaṃ tattha vadesi vatappe kho puggalo upalabbhati sacchikātabparamaṭṭhena no ca vatappe. Yo sacchikāto paramaṭṭho tato so puggalo upalabbhati sacchikātabparamaṭṭhenāti micchā. No ce pana vatappe yo sacchikāto paramaṭṭho tato so puggalo upalabbhati sacchikātabparamaṭṭhenāti no vata re vatappe puggalo upalabbhati sacchikātabparamaṭṭhenāti. Yaṃ tattha vadesi vatappe kho puggalo upalabbhati sacchikātabparamaṭṭhena no ca vatappe. Yo sacchikāto paramaṭṭho tato so puggalo upalabbhati sacchikātabparamaṭṭhenāti micchā. Anulomappañcakaṃ. Sakkavādi pañca suttasatāni parivādi pañca suttasatānīti suttasahassaṃ samo khenetvāna vibhuttaṃ kathāvatthupakaraṇaṃ niyāmasammataṃ. Tatiyanantaraṃ yamakappakaraṇaṃ niyametaṃ. Ye keci kusalā dhammā sabbe te kusalamūlā. Ye ve pana kusalamūlā sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalā dhammā sabbe te kusalamūlena ekamūlā. Ye ve pana kusalamūlena ekamūlā sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalamūlena ekamūlā dhammā sabbe te kusalamūlena aññamaññamūlā. Ye ve pana kusalamūlena aññamaññamūlā sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalā dhammā sabbe te kusalamūlamūlā. Ye ve pana kusalamūlamūlā sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalā dhammā sabbe te kusalamūlena ekamūlamūlā. Ye ve pana kusalamūlena ekamūlamūlā sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalamūlena ekamūlamūlā dhammā sabbe te kusalamūlena aññamaññamūlamūlā. Ye ve pana kusalamūlena aññamaññamūlamūlā sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalā dhammā sabbe te kusalamūlakā. Ye ve pana kusalamūlakā sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalā dhammā sabbe te kusalamūlena ekamūlakā. Ye ve pana kusalamūlena ekamūlakā sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalamūlena ekamūlakā dhammā sabbe te kusalamūlena aññamaññamūlakā. Ye ve pana kusalamūlena aññamaññamūlakā sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalamūlā, ye keci kusalamūlā, ye keci kusalā dhammā sabbe te kusalamūlamūlakā. Ye ve pana kusalamūlamūlakā sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalā, ye keci kusalā dhammā sabbe te kusalamūlena ekamūlamūlakā. Ye ve pana kusalamūlena ekamūlamūlakā sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalamūlena ekamūlamūlakā dhammā sabbe te kusalamūlena aññamaññamūlamūlakā. Ye ve pana kusalamūlena aññamaññamūlamūlakā sabbe te dhammā kusalāti. Mūlaṃ hetuṃ nidanānañca sambhavo pabhavena ca samuṭṭhānāhārārammaṇapaccayo samudayena cāti mūle yamakātītā sa yamakappaṭimanditaṃ yamakappakaraṇaṃ niyāmasammataṃ. Tatiyanantaraṃ mahappadhānapakaraṇaṃ niyametaṃ. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, paccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthapaccayo, natthapaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo. Tigañca padānavaraṃ dukkhaṭṭhamaṃ dukkhaṃ, tigañceva tigattigañca tigattigañceva tigattigañca ca anulomaṃ bhāvaye sakambhariya. Tigañca padānavaraṃ dukkhaṭṭhamaṃ dukkhaṃ, tigañceva tigattigañca tigattigañceva dukkhattigañca pacchānāyaṃ bhāvaye sakambhariya. Tigañca padānavaraṃ dukkhaṭṭhamaṃ dukkhaṃ, tigañceva tigattigañca tigattigañceva dukkhattigañca ca anulomaṃ pacchānāyaṃ bhāvaye sakambhariya. Tigañca padānavaraṃ dukkhaṭṭhamaṃ dukkhaṃ, tigañceva tigattigañca tigattigañceva dukkhattigañca ca pacchānāyānulomaṃ bhāvaye sakambhariya. Catusaccāsabhavajjhagavasena ayaṃ samattappadānapakaraṇavaṇṇanā naṭṭhitā. เราก็ดี สัตตา ทันติ สันติ สังเขตะเกสุ จะ เทวะ เปียหา สัตตา ทันติ อาคันทวานะ สกังคารัง ปะหุเต อันนปานัมมิสา จะ โภเช อุปัฏฐะติ นะ เตสัง โก จะ สะระติ สัตตานัง กัมมะปัจจะยา เอวัง ตะ ตันติ ญาตินัง โหติ ญาตินัง โหตุ สุขิตา โหตุ ญาติโย เตจะ ตะถะ สมาคันทวา ญาติเปตา สมาคตา ปะหุเต อันนปานัมมิสา กัจจัง อนุโมทะเร จิรัง จีวันตโน ญาติ เยสัง เหตุ ละเภมเส อะมหากัญจะกตา โภเจเตยกา จะ อะนะปะลานะ เหตาตะกะเส อัตถิโก รักเขตนะ เวชติวะ เนจาตาติเส นะ เถระเย นะ กะยากะยัง อิโต ตะเนนะ เย ปันตะเปตา กาละกะตา ตะหัง อุณเต อุตกัง วุฑฒัง ยะถา ตะนัง ปะวัตตะติ เอวะเมวะ อิโต ตะนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ ยะถา เวริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ตะนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อะเทสิเม อะกาสิเม ญาติมัตตา สะขา จะ เม เปตานัง ทักขิณัง เตจะ ปุพเพ กะตะมะโนสารัง นะหิ รุณัง เวสา กา เว เยวัญญา ปะระเตวะ เนนะ ตัง เปตานะมัฏฐายะ เอวัง ตะตันติ ญาตะโย อะยัง จะ โข ทักขิณา ตะเน สังโฆ มิสสะ ปะตะติตา ทีฆะรัตตัง หิตายะ สัตถานะ โส อุปะกัปปะติ โส ญาติธัมโม จะ อะยัง นิทาสะโก เปตานะ โภเจ จะ กะตา อุลารา พะลัญจะ ภิกขูนะมะนุปปะทานัง ตุมเห ปุญญัง ปัสสะตัง อะนะปะกันติ ยะติหิ เน กะโต ทา เน กายะโต จะระเตนะ เว อิมินา ปุญญะเตเจนะ ตะมหาทานา ปะมุญจะตุ ยะติ เตวะปุเร รัมเม วิมาเน รัตนะโสภิเต อิมินา ปุญญะเตเจนะ ภยโย ภยโย ปะวัตตะติ เอวัง มะหะติยะ เอสา ยะติตัง ปุญญะสัมปะติ ตัสมา ธีรา ปะสังสันติ ปัณฑิตา กะตะปุญญะตัง สุโข วิปากา ปุญญานัง อัตถะปายา สะมัชฌะติ ขัพพัญจะ ปะริโยสาเน นิพพานัง สะมะธิกัจฉะติ โย เภ จะนะ สะหัสเสหิ ปูระณัง วะระโภชะนัง ตะติยะ ปะริมาณานัง เอกะปัตตัง ปะเน ละเภ พุทโธ ปะเตสาริปุตโต เย จัญเญ อัคคะสาวะกา ปัตถะปูรานุภาเวนะ เมตตา เปตา ปะมุญจะเร อวิชชาปัจจะยา สังขารา สังขาระปัจจะยา วิญญาณัง วิญญาณปัจจะยา นามะรูปัง นามะรูปปัจจะยา สะลายตะนัง สะลายตะนะปัจจะยา ผัสสะ ผัสสะปัจจะยา เวทะนา เวทะนาปัจจะยา ตัณหา ตัณหาปัจจะยา อุปาทานัง อุปาทานะปัจจะยา ภะวะ ภะวะปัจจะยา ชาติ ชาตะ ปัจจะยา ชะรา มะระณัง โสกะ ปะริเทวะ ทุกขะ โทมะนัสสุปายาสา สัมภะวันติ เอวะเมตะสะ เกวะละสะ ทุกขะ ขันธะสะ สะมุทะโย โหติ อวิชชายา ทเววะ อะเสสะ vīriyakanirodhā, saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā, viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā, nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā, saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā, phassanirodho, phassanirodhā, vedanānirodho, vedanānirodhā, taṇhānirodho, taṇhānirodhā, upādānanirodho, upādānanirodhā, bhavanirodho, bhavanirodhā, jātinirodho, jātinirodhā, jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti, evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Na kimadhammo, nikkhammassa dhammo, na cāpyaṃ ekakulassa dhammo, sabbassa lokassa sadevakassa eseva dhammo, yadidaṃ aniccatā. Na kimadhammo, nikkhammassa dhammo, na cāpyaṃ ekakulassa dhammo, sabbassa lokassa sadevakassa eseva dhammo, yadidaṃ catukkhatā. Na kimadhammo, nikkhammassa dhammo, na cāpyaṃ ekakulassa dhammo, sabbassa lokassa sadevakassa eseva dhammo, yadidaṃ anattatā. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aciraṃ vatayaṃ kāyo pathaviṃ adhisessati, chuddho apetaviññāṇo, niratthaṃ va kaliṅgaraṃ. Sabbe sattā marissanti, maraṇantaṃ hi jīvitaṃ, yathā kammaṃ kamissanti, puññapāpapulūpakā, nirayaṃ pāpakammantā, puññakammā ca sukataṃ. Tasmā kareyya kalyāṇaṃ, nicayaṃ samparāyikaṃ, puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinaṃ. Dhānubandhū pamaṃ rūpaṃ, vedanā pupphalūpamā, marīcikūpamā saññā, saṅkhārā katalūpamā, meyūpamañca viññāṇaṃ, te cittā te ca panthunī. Āyu usmā ca viññāṇaṃ, yatha kāyaṃ juhontimaṃ, appavattho tadeseti, niratthaṃ va kaliṅgaraṃ. Yathā tuṇhī gopālo, gevūpajjeti gocaraṃ, evaṃ jarā ca majjhā ca āyuṃ pajjenti pāṇinaṃ. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ. ផ្លូវទឹកទាំងឡាយមានទន្លេ និងស្ទឹងជាដើម ដ៏ពេញដោយញ៉ាំងសាគរ គឺសមុទ្រឲ្យពេញ ប្រៀបដូចម្ដេចមិញ Evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. ទានដែលទាយទាយិកាឧទ្ទិសឲ្យហើយអំពីលោកនេះ រមែងសម្រាយផលដល់ អ្នកដែលចែកឋានទៅកាន់បរលោក ហើយដូច្នោះឯងឯងជាតាំងបត្តតាំង tumhaṃ khippameva samijjhatu. សូមអត្តផលគឺផល ជាទីគាប់ចិត្តដែលអ្នកប្រាថ្នាហើយតាំងចិត្តហើយចូលឲ្យសម្រេច ដល់អ្នកឲ្យបានឆាប់រហ័សទាន់ចិត្ត Sabbe pūrentu saṅkappā. សូមតម្រេចត្រូវទាំងពួង ចូលបានដល់អ្នក Cando paṇṇaraso yathā. ដូចព្រះច័ន្ទក្នុងថ្ងៃ 15 កើត maṇijoto raso yathā. ពុំនៅសោតដូចកែវមណី មានរស្មីដ៏រុងរឿង ជាការវិសេសអាចញ៉ាំសេចក្តីប្រាថ្នាទាំងពួងឲ្យ សម្រេចបាន Sabbītiyo vivajjantu. សូមឲ្យចង្រៃទាំងពួងទាំងឡាយប្រាសចេញ គឺថាចូលឲ្យជៀសវាងចេញឆ្ងាយទៅ Sabbarogā vinassatu. សូមឲ្យរោគ ទាំងពួងរបស់អ្នក ជាសះស្បើយទៅ Mā te bhavatvantarāyo. អន្តរាយកុំបីមានដល់អ្នកឡើយ Sukhī dīghāyukā bhava. សូមឲ្យអ្នកជាបុគ្គលមានសេចក្តីសុខ មានអាយុវែង អភិវាទន សីលស្ស niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. ធម៌គឺពរទាំងឡាយបួនប្រការ គឺអាយុមួយ ពណ៌សម្បុរ កាយមួយ សេចក្តីសុខមួយ កម្លាំងមួយ រមែងចម្រើនឱកាសជានិច្ចដល់អ្នកដែលមានសេចក្តីឱនកាយថ្វាយបង្គំដោយព្រះរតនត្រ័យជាប្រក្រតី និង អ្នកដែលមានសេចក្តីគោរពកោតក្រែងដល់បុគ្គលដែលជាអ្នកមានសេចក្តីចម្រើន ដោយគុណ មានសីលគុណជាដើម ឬដែលចម្រើនដោយវ័យ គឺចាស់ព្រឹទ្ធាចារ្យ Sabbabuddhānubhāvena ដោយអានុភាពនៃ ព្រះពុទ្ធគ្រប់ព្រះអង្គ Sabbadhammānubhāvena ដោយអានុភាពនៃព្រះធម៌ទាំងពួង Sabbasaṅghānubhāvena ដោយអានុភាពនៃព្រះសង្ឃទាំងពួង Buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena ដោយអានុភាពនៃព្រះរតនៈទាំងបី គឺពុទ្ធរតនៈមួយ ធម្មរតនៈមួយ សង្ឃរតនៈមួយ Caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena ដោយអានុភាពនៃព្រះធម្មខន្ធ 84000 បិដក tayānubhāvena ដោយអានុភាពនៃព្រះត្រៃបិដក Jinasāvakānubhāvena ដោយអានុភាពនៃសាវកនៃព្រះចិនស្រី Sabbe te rogā រោគទាំងឡាយទាំងពួងនៃអ្នក Sabbe te bhayā ភ័យទាំងឡាយទាំងពួងនៃអ្នក Sabbe te antarāyā អន្តរាយទាំងឡាយទាំងពួងនៃអ្នក Sabbe te upaddavā ឧបទ្រពទាំងឡាយទាំងពួងនៃអ្នក Sabbe te dunnimittā និមិត្តអាក្រក់ទាំងឡាយទាំងពួងនៃអ្នក Sabbe te avamaṅgalā អពមង្គលទាំងឡាយទាំងពួងនៃអ្នក Vinassantu សូមឲ្យវិនាសបាត់ទៅ Āyuvaḍḍhako សេចក្តីចម្រើនដោយអាយុ Dhanavaḍḍhako សេចក្តីចម្រើនដោយទ្រព្យ Sirivaḍḍhako សេចក្តីចម្រើនដោយសិរីសួស្តី Yasavaḍḍhako សេចក្តីចម្រើនដោយយសបរិវារ Balavaḍḍhako សេចក្តីចម្រើនដោយកម្លាំង Vaṇṇavaḍḍhako សេចក្តីចម្រើនដោយពណ៌សម្បុរកាយ Sukhavaḍḍhako សេចក្តីចម្រើនដោយសុខ Hotu sabbadā សូមឲ្យមានដល់អ្នកឲ្យបានសព្វសព្វកាល Dukkharogabhayā verā សេចក្តីទុក្ខនឹងរោគនឹងភ័យនឹងពៀរទាំងឡាយក្តី Sokā sattu cupaddavā សេចក្តីសោកទាំងឡាយក្តី សត្រូវនិងឧបទ្រពទាំងឡាយក្តី Anekā antarāyā បអន្តរាយ ទាំងឡាយដ៏ច្រើនក្តី Vinassantu ca tejasā សូមឲ្យវិនាសបាត់ទៅដោយតេជៈនៃអានុភាពមានពុទ្ធានុភាពជាដើមនោះ Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ សេចក្តីសម្រេចនៃជ័យជំនះក្តី ទ្រព្យក្តី លាភក្តី សន្តិភាព ខ្លាំង Sukhaṃ balaṃ សួស្តីក្តី ជោគជ័យល្អក្តី សេចក្តីសុខក្តី កម្លាំងក្តី Siri āyu ca vaṇṇo ca បុញ្ញសិរីក្តី អាយុក្តី ពណ៌សម្បុរកាយក្តី Bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā bhogasampattī ក្តី សេចក្តីចម្រើនក្តី មានយសក្តី Satavassā ca āyū ca អាយុប្រមាណ 100 ឆ្នាំក្តី Jīvasiddhī bhavantu te សេចក្តីសម្រេចនៃកិរិយាចិញ្ចឹមជី វិតជា សុខក្តីទាំងអស់នេះសូមឲ្យមានដល់អ្នក Bhavatu sabbamaṅgalaṃ មង្គលទាំងពួងຈົ່ງមានដល់អ្នក Rakkhantu sabbadevatā សូមទេវតាទាំងអស់បីបាច់រក្សានៅអ្នក Sabbabuddhānubhāvena ដោយអានុភាពនៃ ព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់រាល់ព្រះអង្គ Sabbadhammānubhāvena ដោយអានុភាពនៃព្រះធម៌ទាំងពួង Sabbasaṅghānubhāvena ដោយអានុភាពនៃព្រះសង្ឃទាំងពួង Sadā sotthī bhavantu te សួស្តីទាំងឡាយຈົ່ງមានដល់អ្នកឲ្យបានសព្វកាលសព្វវេលា Te atthaladdhā sukhitā virūḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hontu saha sabbehi ñātibhi. អ្នកទាំងឡាយទាំងបុរសទាំងស្ត្រី នៅ ចូលបាននៅប្រយោជន៍ បាននៅសេចក្តីសុខ ចូលចម្រើនក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនា ចូលកុំឲ្យមានរោគ ឲ្យបាននៅសេចក្តីសុខព្រមទាំងញាតិទាំងឡាយគ្រប់គ្នា Devabhūto manusso vā aggappatto pamodati. តែងនឹងបានទៅហើយជាទេវតាឬមនុស្សក៏រមែងបានដល់នៅភាវៈជាអ្នកប្រសើរហើយ រីករាយសប្បាយ Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jaya Akāse jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bahū devamanussā ca maṅgalāni acintayuṃ ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbāna sacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamantu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ vūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamantu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Saddhiyo janakāyatthā saddho mātu saddho mātu saddho mātu idaṃ balaṃ etasmiṃ ratanattayasmiṃ sabbasattacetaso សូមផលនៃចិត្តដែលជ្រះថ្លាក្នុងព្រះរតនត្រ័យ នូវផលនេះ ចូលជាផលសម្រេច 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 អនុមោទនា។